la sar aphan la archo nangklong. Neli dak sar aphan. Adap pensi laso akam nangkeplanglo. Athema alangli Rongnogor amonitlo, lapen alangli abang Havar Kimi amonit. La Havar Kimi Rongnogor, la Rongni arong ta hedi, MLA election ahut nelitum lutdam sojo lang. Lutdamlo, monit ta dolo inut banghini, seta lutdam sojo lang. Ta non council election ahut jerso lutdam muchotlo, pen lutdam long-o-e lang, lapu-an lang. Seta non abang ke theklonglo, alanglitum thekser amonit atum saisi athema aphrang pen officer akam si keklem, retired etlo, pen non ilitum along la APHLC along nang-join dunlo. Lake ekdom ning karong la alam, lapen non Chiti achiklo angbong alanglitum arong, Havar Kimi lapen Rongnogor lapen hala Isomgaon lapen ke Ramsapathar la kadokave chingrumsi hadak akethe amei APHLC a-meeting dosi alanglitum kaprek ke-join dunde atum anta dolang, hadak mass joining program bipo pusi alanglitum chesik lake ning arong alam. Athema nelitum APHLC ke bahaduri pu alam kali. Bahaduri alam ta ave. Nelitum ke chepangtang vare thang ave lapu kali. Athema Sixth Schedule ke dovek nangji mati di. Sixth Schedule ateng pen ke tribal area pulo. Tribal area angbong pen jongsi le longri kep jongsi thanpetlo, keche atum aphan pidetlo pulote lake tribal area kalidetpo. Ta a-meaning, a-ortho, alam kedam abang ke lake Karbi Anglong kalidetpo ke ante. Nelitum APHLC atumsi lake thanri nelitum puchot. Ajahak atum ta pu tema, seta alanglitum pu-an nangchesongdun mo-edet. Nelitum ansi chesongchotlo nangke. Lasi non alanglitum anta nelitum ansi nangkachiki thulo. Lapen nelitum kam klem rappetpo. Lahelo mesen alam. Tilongsi arlo pen nangklemdunbomlo he. Aphrang ke alanglitum BJP saisi. Lapen alangli ke Forest Department si klem aphrang abdunpo. Arong. Halaso area ke alanglitumsi japon thippo APHLC anatthu. Neli men abang ke Sri Pandiram Timung, neli ke Rongnogor si kedo. Timung Melen pusi nangpu, Timung atum don kanang bong pen ke neli helo hadak kedo. Lasi lalo, neli chokamar amonit, aphrang chokamar amonit lo. Laso pen sakori klemlo, 1980 pen sakori klemlo. 19 sakori keklem pen abang ke non last abang ke 2021. Aningkan September chiklo neli sakori pen retire lo. Retire pen aphi lasi pulo klemlo je. Sorkar along klemlo, non abang ke neta politics along asapso. Neli rat chari along keklem kedamji nihang. Sar atum along cherapji nihang. Laso ahin pensi neta puban dolo. Mane ladak abang pada pulo aphrang neli Congress along cherapdun na. Kechengsi ke neli ke ASDC amonit, ASDC atum along, ASDC pen CPM ML chekak dak aphi mat ke neli 2015 aningkan abang ke neli ke Congress along cherapdunlo. Congress along cherap pen internet pen de, internet link abang mele lapulo neli abang ke trang dak nidel mate sakori dokok nama si. Masi sakori dokok aphi abang ke non abang ke la ju kedamtang election abang ke APHLC along abang ke neli kedam kedam solo APHLC along sothot neli ke ason avedetlo non abang ke. Aphrang ASDC aphan ta neli chethe-olo. Nonpu ta neli chethe-olo. Sitame angbong along pen mathala, lapu kali re, rat chari asong pulote lason kali. Kethan pen, kethan kemum pen chenglok, kedo keklem kedam pen chenglok, alangtum along abang ke neli chethe-thedetlo. Anke latum aphrang kedo ahut abang ke CPM ML pen chekak ke ahut pen dopetlo, aphi ta aphi abang ke CPM ML pen latum chekak dak pen aphi latum ke dotsamlo latum ke. Non ta latum ke Congress along dole, abhag dolo, abhag ke BJP along dolo, lapu jo itum along abang dolo. Anke latum rat chari atum pulote rat keklem akam abang ke leledetlo. Amatsi lang lang Congress ta lason thaklo, Congress ta komantu ne pen ta latum ke, latum ta sorkar kalilo dak Karbi Anglong dak. Tada Sixth Schedule pantang, Sixth Schedule akam keklemji abangke atum asap ta ning hangherelo. Klemji an ta latum abangke amethang apok alam akam si chiklem bom chot. Anke non ta leader atum ta, bapide atum ta chekonting ta, devang pole, em pole pu. Non aphi abangke nangchehanglo, amat si di kapu, non aphi abangke nangdundelo putai, putai upe, ya upe. Eta haso ta he. Lasi ta Congress along ne nangdundelo putai upedetlo, sitame ne to joi mane nangthanpo pule. Rat kachari along abangke komat ma kimi keklem kedam laso along si netum ta dopo pusi puchotlo. Ne la, mane BJP atum ta nanghanglo. La Siloni along party hanglo atum. La aphrang Mondol Congress atum le, ladak lun choklo. Hasema nanghanglo ko, kapulo la langoi na, dak le dun nang itum ke. Nonke Congress le remdetlo ko itum BJP along dun nang, pulelo. Nangkehang nangkehang mate, party hini thom anglong di ta dunde hata. Non last month ta lata dundelo neke, lapu dundetlo, dundelo pule. Masi non aphi abang ko la election jutdet pen amat ako itum election arui ta pulo, election arui ta ne pula APHLC along ta pulo. Ke election kejokji pini ason, open ason jokpo pa, ako ta la APHLC group atum ta ako Rongmongor netum hem si an kecho pa, la si pacholo. Lasi non ta la APHLC along ke netum ahem abang, la netum hem isi atum abang ta netum ta chonlo, hadak si klemlo. Non pada la women wings atum ta president ta neli munpi abang do, amen dolo. Lalo ko Delhi su abang ta hadak si dolo. Ko osomar atum ta netum ta dolo APHLC. Kopi apot ma pulo tangte APHLC atum ke keklem kedam ining chethepik an. Latum ke chobai ave, chorai ave. Kopi ma keklem, ahok pen si keklem. Lapen ke Sixth Schedule alam kethan ke latum pen bahere ke madu ta than abang delo. Aphrang ASDC atum asapso thanlo, aphi abangke ASDC atum thandedetlo. Ke non aphi abangke non last lo abangke la ta than, la ta than abang abangke. Di belek belek along lurem lo nangthan abang delo. Itum abang mulam long ke. Congress along dunji ta manghudetlo. ASDC along le dunji ta manghudetlo, kemanghu loklo lo ta. Itum tongtar tongtu ason lo itum ke, rat atum chinidetlo. Sitame non ASDC, BJP along nangdun abangke, BJP abangke keklem kedam meeting. Latum non along dunlo pulote, APHLC along dunlo tangte, ne sakori longji pu alam ne pu mathadamde. Ba contract la na tang akam ne longji pu ne la, tole ne kamatha kali, la kali. Sitame si kamatha abang khei aphan. Khei aphan kachinghon ajoine. Hinon ringnon. Ajat putame latum achol lo pusi neke CPIML along pen ba, ASDC along pen ba, Congress along pen ba, ba kota chiri si de. Hapu chiri group si de non APHLC along si de, chepong nung pamelo. Lasi de, nelam ke lang chon. Sate si lam lang pun. Abangke lapu ra ron kam de Aroni Rong. Rongnogar pen bang. Rongnogar pen, Rongnogar pen abangke 35 houses do. 35. Lapen pu sa Sina Rong man tutula lapu ta 14, susebo. Lapu ni nangthan laso hai. 14, susebo ta. Dua. 14, rong, tong 14 dia amonit, amuluk kali. Adong. Ente non nanglitum. Ning netum la non la September achik long bong si netum ako program thi thupo. Kasu sar manghang ko. Te ahokpet BJP ingtang olo. Mesa wajib tame non abangke ingtang un-edetlo. Non abang ta BJP atum ke kangtang lapulo election hotel atum ke la proxy besi latum ke kangtang konto. Actually abangke BJP binong ke ladak ke abangke aphrang mata ave-o. Sitame laso proxy ba laso rigging pen masi latum ke netum do-o konto. Kedamtang MLA election ahut ta ari sala nang tum long lo ba non last tum ta la non MAC election ahut ta la jai sara atum ari ta long lo non ta long lo jadi laso ateng lo netum ke, netum ke ingtang ave no aphrang ke BJP ingtang-o pusi pulo. BJP atum si ingtang mati aphrang ke. Bajo atum lo la, lasi kedamtang ahut la non election ahut ta la jai sara atum tu camping kedam ahut ta kisuman amonit atum ke dunjoi jai jai, langdunjoi jai laso si do. Mane cheklangdun hai ang beda. Kacheklang, cheklang hai che. Kacheklangdun te laphan ke hemso pipe puji, amuk lason lason, hai punya card nang rong de puji, nang card tu nang cancel ji puji, lason lason si kether, kether kehak pen lason sade. Inut amonit Rongnogar pen non, mandu pen non, erong pen pulo de, leader atum bahini bak doi, je. Hala inut bahini amonit atum si, ajat latum si, ot ji. Hai latum keklem kechokche ajoine si non ta latum ta party ke kerun-ilo. Lasi ilitum along abang ke laso abang ave mati. Itum abang ke madu lo itum ke aklim angkar pune itum ke chethan chethan eti semai adi. Abe ilitum ke nang lason longle ko, nang lapu longle, itum madu mane itum ke therthe. Ako ther masi therthe itum group atum ke. Kachether abang ke itum kave. Lasi laso ajoine pensi la APHLC along ke itum nangchepong pu laso pensi itum nangcheponglo. Pen ke neli ke ha ta AICC dolo, AICC. Neli kopima keklem kedam tame nelitum sar dolo, bang sar atum advice doji, laso ateng pensi klempo. Neli rong binong ke Hawar Kimi, Horendro Timung arong. Neli aphrang 1984 aningkan pen Congress along neli klemdunbom, laso Karbi Anglong NSUI president ta neli klemlo. Laso pen de neli 86 pen abang sakori chejordunlo, abang neli sakori isi abang ke neli la government duty ahut abang ke lake border section esa ke dudun ta neli pura la politics ta chuke lake. Lasi neli non 2019 31st December neli retire lo. Retire det pen 20 ke lake corona lahai dolo, pen 21 pen non 22 lo. Laso angbong neli langdunlo politically, laso angbong Congress atum along ta neli aphrang dodunlo. Ta Congress atum along abang ta non keklem kedam kadokave lahai stand avedetlo latum. Je Karbi Anglong ke non itum main kenangji ke Article 244A, Autonomous State si kemang, lapen ke ilitum la Sixth Schedule. Laso arni si ilitum Karbi Anglong Dima Hasao arat ke kehang. Labangso angbong non BJP government lake ruling lo. La ruling atum keklem abang ta ilitum central government lake thek keding ta dak hanglo. Hang pen ta la Autonomous State pu alam abang non kuda kejunji pu ke neli thang ta thekdunlo. Akam ke Autonomous State hangbomlo, chingkibomlo pulo seta ilitum la leader kachekrong atum abang ahokpet pulo dak kachesong dampo abang neli. Media pen along seta labang theklongle. Laso apotsi la kedamtang ASDC government lahai ahut ta ilitum Karbi Anglong arat aphan an tok anti kedo a-Karbi atum aphan mek paphranglo, kadokave lo keklem kedam ta officially non ba rat aphan non keklem me-olo. Me-o abang ta lata kemang ke Autonomous State Demand Committee, Autonomous State longnangji pusi, pusi kadokave ta ninghanglo, anta la atum ta klembom, klembomlo seta akam lo puta chum teda son son long. Son pen non vangbom vangbomlo, ilitum non la Kathar sar akehai, keseng, labangso APHLC abang ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along ke Sixth Schedule aron abang ilitum pachunvek nangji, pachundet pen lo tangte ilitum Karbi Anglong Dima Hasao atum tribal aso atum ante ilitum kejoi van aso atum longpo, lahai pu pen thasi alangli non la Article 244A Autonomous State aso kemang abang non ilitum putek Karbi Anglong Dima Hasao arat ta ilitum kachitu ilitum theklonglo. Laso ketheklong pen neli ta sakori jutdet pen abang ke non puide hem dokok apot aja non thangle thekthedet seta abo Kathar sar akehai along thek an ason ke cherap chitu dunji aphan si neli hangsi neli kelang ilong, APHLC along ke, ko abang ke neli non nangthanpo, neli rong adu abang ke nelitum non local MAC pen EM Amarsing Tisso. Ahem asangho arong lo, Jiwan Tisso pu arong. Pen adung Ramsapathar dolo, Paplang arong dolo, Teron arong dolo, pen ke Tichop arong ta parong ni, Rongman, Rongman ni pura dolo. Hala dak aphrang aphrang pen langdamlote, kene lo, hala government aling lo ko, lui si ke Congress ahut pura, kene lo, cherapdun duty lo, amuk Singnar sangho lo. Lapen ke non ke, la BJP lo, la BJP along, right, nang lo. Seta non ilitum la, non APHLC pu along abang ke, neli thot seta, anadin ke pu neli hem, neli asonsi dokok lo, neli thang, klang neli thang sakori dun tela, seta seta neli langdun bom pen ning, neli phophe ta lason theklongsi neli non la APHLC along thek an kachap duri aphan si neli ta bor-i ko. Hadak nelitum tebok trai ke rong kursi nangkep do. Bangso bong non amat ke BJP atum dolang ha. Do seta non piyo piyo pen ke pu ta thu dolo non ta sa ta chin ta non ta do. Pen ke non kedoji abang si angring abang ke. APHLC. APHLC along. La abang. Si neli